Diphu Lorulangso Rangsina Sarpo Cultural Hall along Karbi Ser Hongthom CEC amei kangni. Song 17 chingrum pen Diphu Manja lapen NH 36 atovarpi Karangkha ghonta 1 pen raikom saikhi atum priphun. Karbi Anglong Autonomous Council Secretary lapen Soil Conservation Divisional Officer atum pen Mahamaya Constituency arlo prekjam a-scheme along humri dam. Kardom, KAT News 7 abirta thanbang neli, Chisong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Phre niphai 28 arni Karbi akhei along Honghari aron atang kepangtangji aphan Karbi Ser Hongthom Central Executive Committee amei padopon. KSA ameiphu Monsing Milik pen kecharipon amei along Karbi Recho kacheparideng Rupsing Ingti Kathar lapen alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron chetongdun. Amei along penang an chingvaiponsi Diphu rongsopi along Karbi Ser Hongthom asai hem lapen guest house kekim kerangponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM along pinpur alo pajirdam. Diphu sor along pati nangji Diphu rongsopi along. Hala dak akon laso a-draft banaisi hadak papass si Ser Hongthom aron. Rongbong ajo hotradhikar atum, pinpo habe atum keklem nangji koson ma. Ke asong along keklempon ajakong ajoji. Halaso asong along abangsi itum ingsaipon thu nangji, je itum pisalam kecho kejun mut athe longri longpat along keklempon ya athe. Karbi Ser Hongthom ameipi Diphu rongsopi along kepadoponji lapen Karbi aron barim mate choarkli chophe cho ahin kopuson pensi kepangtangpon thekjima labangso aputhak chingvai chingsai padopon. Camera person Stephen Teron pen Ratesh Rongphar, KAT News. Karbi Anglong aphan prapjin pen Article 244A pivek nangji, Greater Nagalim lapen Bodo akhei atum aphan ST pilongle pu aputhak Manja havar Krongthom kachetok atovar along kerangkha asai padopon. Phre niphai 28 arni adap porphai 11 pen kepangchengpon tovar karangkha asai along KSA, KABS, AAGSU, AIKSU lapen AASU pen danglok kadokave song 17 atum chelangsi Indian Constitution along ketokdak Karbi Anglong aphan Article 244A prapjin pen pinangji. Boro akhei atum aphan ST pilongle lapen Naga pen Central Sorkar angbong lamdon kachetok Nagalim aputhak chedondun thekthe pu chepaklangdunsi Manja along National Highway 36 lapen Diphu Manja along tovarpi karangkha asai dengpon. এতিয়া বৰ্তমান যিটো BJP তথা সন্মানীয় আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ছাৰে যিখিনি পেপাৰত ওলাইছে যে তেওঁলোকে অসমৰ মাটি 1 ইঞ্চি নিদিওঁ বুলি কৈছে, আমি দেখিছোঁ কাৰ্বি আংলঙৰ যি সীমা বিবাদৰ সমস্যা আজি নতুন কথা নহয়, দিনক দিনে বাঢ়ি গৈ আছে আৰু সেই সমস্যাটো আজিলৈকে জটিল হৈ দিনক দিনে জটিল হৈহে পৰি আছে আৰু সেই সমস্যাটো আজিলৈকে সমাধান নহ'ল। আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, যদি সেই অৰ্থত আমাৰ এটা সন্দেহ হৈছে যে যোৱাবাৰ কংগ্ৰেছৰ নেতৃত্বত তৰুণ গগৈ মুখ্যমন্ত্ৰী থাকোঁতেও, আমাৰ তৰুণ গগৈ ছাৰ থাকোঁতেও তেওঁলোকে কৈছে যে বাংলাদেশত আমি 1 ইঞ্চি মাটি নিদিওঁ, কিন্তু পৰৱৰ্তী কালত আমি দেখিছোঁ যে তাতো আমি মাটি দিয়াটোহে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। গতিকে ঠিক তেনেধৰণে যদি অসমৰ মাটি যদি নিদিওঁ বুলি কয়, সুৰক্ষিত হ'ব লাগিব বুলি যদি কয়, তেতিয়াহ'লে সমগ্ৰ অসমত যি সীমা বিবাদত আছে, সেই সীমাটো সমস্যাটো সমাধান কৰিব লাগে। আৰু NSCN IMৰ যি কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে যেনেকে কনস্পিৰেচি যি চুক্তি কৰিছে, সেইটো ৰাজহুৱা কৰক আৰু ৰাজহুৱা কৰাৰ পিছত যে কাৰ্বি আংলং তথা অসমৰ যি শান্তি সম্প্ৰীতিভাৱে যেনেকে বসবাস কৰি আছে, বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীত যেনেকে বসবাস কৰি আছে, শান্তিপ্ৰিয়ভাৱে আমাক বসবাস কৰিব দিয়ক। আৰু তেওঁলোকৰ নাগা সমস্যাৰ জৰিয়তে যে কাৰ্বি আংলঙত আৰ্টিকল 244A সাংবিধানিক যি অধিকাৰ, সেই অধিকাৰটো আৰ্টিকল 244A শীঘ্ৰে ৰূপায়ণ কৰাটোহে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। কিয়নো যোৱা ইয়াত স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ নিৰ্বাচনৰ সময়ত তেওঁলোকে মেনিফেষ্টত ওলাইছে 244A দিম আৰু লগতে MoS, MoU implement কৰি দিম। আমি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদতো আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, NSCN IMৰ আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে যি চুক্তিত যি নাগালিমৰ কথা চুক্তিত কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি লৈ যোৱাৰ যি ষড়যন্ত্ৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদতো যে প্ৰস্তাৱ গ্ৰহণ কৰক, AC পাছ কৰক, শীঘ্ৰে তেওঁলোকে AC পাছ কৰি যে নাগালিমক মাটি 1 ইঞ্চি দিব নোৱাৰিব বুলি আপোনালোকে প্ৰস্তাৱ গ্ৰহণ কৰিব লাগিব বুলি আপোনালোকৰ যোগেদি আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, দাবী কৰিব বিচাৰিছোঁ। Labangso ahut nelitum VGPD bonta Nagaland atum aphan longle chojeng bajir ta pipon thekthe. Jongsi sorkar atum laso aputhak ardi pipe pulote ingtangrak pen chesong ponji puta hamphang asong pen ningje pon. Camera person Stephen Teron pen Ratesh Rongphar, KAT News, Diphu. অবধ কৰিছোঁ। যিহেতু কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে যে NSCN IM লগত আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ যিহেতু সিহঁতৰ চুক্তি 1 বছৰ গৰীয়াকে হ'ল, কিন্তু আজিলৈকে সিহঁতৰ ৰাজহুৱা কৰা নাই। লগত 85% মানুহ ৰাইজৰ অসমৰ পৰা ভোট দিছে অসম চৰকাৰক যে খিলঞ্জীয়াৰ কাৰণে সিহঁতে ৰক্ষা কৰিব লাগে। কিন্তু আজি ডিফু হওক, দিছপুৰ হওক, দিল্লী হওক, সিহঁতে এটা চৰকাৰ মিলিও তথাপিও আমাৰ অসমৰ মাটি NSCN-ৰ গ্ৰেটাৰ নাগালেণ্ড মেপত তাত দিবলৈ সিহঁতে আলোচনা কৰিছে। গতিকে এইটো আমি কেতিয়াও হ'বলৈ নিদিওঁ, কৰিব নিদিওঁ। আমি তেজ দিম, কিন্তু মাটি নিদিওঁ। আমাৰ অসমৰ মাটি 1 ইঞ্চি আমি গ্ৰেটাৰ নাগালেণ্ড নিদিওঁ। আৰু এইটো মজিয়াৰ পৰা আমি কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু আমাৰ কাউন্সিল যিহেতু তুলিৰাম ডাঙৰীয়া আছে, তেখেতসকলক আমি সকীয়াই দিব বিচাৰোঁ যে যাতে আমাৰ মাটি, আমাৰ নিজৰ মাটি, আমাৰ মা আমি ৰক্ষা কৰিবলৈ আমি পাৰোঁ। গতিকে আমাক যদি আজি এই অনুষ্ঠানৰ পৰা যদি সিহঁতে যদি একো আলোচনা নকৰে, তেন্তে অনাগত দিনত এইটো সংগ্ৰাম চলি থাকিব। Phre niphai 28 arni adap porphai 8:30 apor pen East Division Forest Range IB along MAC Lunsing Teron lapen ari sangho atum chelangsi Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchopi lapen Soil Conservation Divisional Officer Sangpi Terangpi atum pen akaprek kaprek a-scheme along kahumri dam. Labangso asai along Samelangso Soil Conservation Ranger Monarson Engleng, Mahamaya VDC Chairman Longsing Tokbi lapen Dokmoka Town Mondol amaiphu Prahlad Timung atum pen japonsi Mahamaya Constituency arlo prekjam scheme along humri dam. Alanglitum pen water harvesting scheme, rubber plantation, Atur Kimi Self Help Group Weaving Center, roadside plantation, brick canal Dikharu, IWMP haihui along alanglitum humri damsi kechok kechokche haihui pangthek dam. Phre niphai 27 arni, arni kangsam porphai 6 apor pen Santipur along Karbi Student Association, Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad, All Assam Student Union, Student and Youth Council lapen All Adivasi Tea Tribe Association atum chelangsi methengtom pen armu kachejeng padopon. Alanglitum pen pherangke atum kethanpon ke Nagalim mate NSCN Accord Framework alam BJP government atum pen kachetok Assam alongli ongdung keparloponji along masap ta chedondun thekthe pusi kehang pasu lapen Nagaland atum aphan longle chimun isi ta pilongle, kali pute kevangji arni pen ansose thedung akachesong asai dengthuji puta kether pado. আজি কিৰে জোৰ সমদল কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। আজি কাৰ্বি আংলঙত অসম জাতীয়তাবাদী পৰিষদৰ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ উদ্যোগত অসমৰ তথা কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, আদিবাসী চাহ জনজাতীয় ছাত্ৰ সন্থা, যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ, আছুকে ধৰি পেলাই পাঁচোটা জাতীয় সংগঠনে আজি নাগালেণ্ডৰ যি ফ্ৰেমৱৰ্ক এগ্ৰিমেণ্ট ৰাজহুৱা কৰাৰ দাবীত আমি এক জোৰ সমদল প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে নাগালেণ্ডৰ লগত যি অসমৰ ভূমি দিয়াৰ যি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে, তাক অতি শীঘ্ৰে বাতিল কৰিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু অসমৰ মাটি যে 1 ইঞ্চিও যে আমি এৰি নিদিওঁ, সেইটো আমি পুনৰবাৰ কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰক জনাই দিব বিচাৰিছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে অসমৰ জাতিধ্বংসী সিদ্ধান্তবোৰ অতি শীঘ্ৰে বাতিল কৰক। আৰু অসমৰ চৰকাৰখনে যি নিৰ্বিকাৰ ভূমিকা গ্ৰহণ কৰিছে, এই অসম চৰকাৰখন আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ। অসমৰ সৰ্বানন্দ সোণোৱালে এই অসমৰ যি এইটো জ্বলন্ত সমস্যাটোৰ ওপৰত তেওঁ নিমাতী কইনা ভাও জুৰিছে, সেইকাৰণে আমি সৰ্বানন্দ সোণোৱালকো আমি আজি এই সংগ্ৰামৰ থলীৰ পৰা আমি তেখেতক ধিক্কাৰ দিছোঁ। AJYCP pen Jitu Phukan, KSA pen Bijoy Bey, lapen AASU atum pen chetongdunsi laso asai along ardi pidun. Pini KAT News 7 abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ibom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.